Etlis-etlisan bareng laut bercerita dan namaku Alam. Etlis aku bukan buronan rezim. Cetek. Etlis aku nggak dibully gara-gara bapakku dituduh PKI. Cetek. Etlis aku nggak disekap berbulan-bulan. Cetek. Etlis aku nggak naksir sama anak polisi. Cetek. Etlis aku nggak diinterogasi, digantung, dipukul, ditendang, disetrum. Cetek. Etlis aku cetek. At least aku nggak dicemplungin ke laut. Cetek. At least cetek. At least temenku nggak ada yang berkhianat. Cetek. At least aku nggak ciuman di mobil. Cetek. At least aku nggak berhubungan di dapur malam-malam padahal niatnya bikin minuman. Cetek. At least bapakku bukan tukang selingkuh. Cetek. At least bapakku nggak stres. Cetek. At least bapakku nggak ditembak mati. Cetek. At least ibuku nggak ikut kamisan, padahal sampai sekarang pemerintah tidak mendengar. Cetek.